Sahabat komite Adi, kalau masih ada di sini, monggo kita sama-sama meramaikan acara yang ini ulang tahun MCK yang ketiga. Semakin lama semakin asik.
semakin malam semakin ayo kita bersama MCK masuk saja mas, jangan sampai menonton di luar, jangan sampai mau di luar. Kita berhati dan kita saling menjaga ketertiban dan keamanan. Dari kebaikan kita beri hiburan bisa untuk masyarakat maupun saudara kita yang ada di seluruh
Masuk ke dalam halaman penerapan. Dan jangan lupa kita jaga masing-masing anak kita menggunakan sekitar demi kebaikan bersama. Jangan sampai timbul masalah kita jaga mereka. Kita sesuai.
jika saudara Anda. Ayo kita makan malam bersama Etika. Yang kasih lagu masuknya. Kami persilakan. Jikalah saudara Anda yang segan-segan.